Ko se kupao, ko? Ko se kupao, ko se kupao, ko? Di je Đikica, di je? Ko se kupao? A, Điki, jesi ti kupala, di si? Di si ti, di si? Đik je bio hrabar, nije se bojao ništa. Ništa se Điki nije bojao, Meljo se bojao, tresao se ko prutić. Evo, vidi Đikija, gledaj. Dobro je, hajde, kupao sam vas, da ne smrdite. Morate biti uredni. Uredni morate biti, pa da. Evo, hajde. Da, da. Diši, Mari. Maj.